Shraddhaban dayok dayika, ecche mui emon ekkan message, mor monor bidirettun, mor monor ekkore tolattun, sigunor proti kritoggota sigar guribatte, mor siguno idu je deeply je thankful, grateful mui siguno sidu. Jigune more recently mui osuk onei jei Guwahati jeyong, medical treatment-ot jedokkani lage, jedukkune manye gocchon. Mui Guwahati jeyong, sittun gome dale check up guri garai, gome dale check up guri garai firilunggoi. Ei jana ar ei jana moddhe jidokkani je dayogor je ekkan sroddha, jidokkani ekkan je support je mui receive gorilung, seni denei de Mata Visakha, Bhogoban Samma Sambuddho amolot begottun bej jibe moha upasika elo, jibe moha upasika elo, jibe moha dayika elo, sei Mata Visakhare idu dette. Jei sibe emon ekko noble lady elo, emon ekko gom Buddho sasonottei sara jinghanigan oyol tar olode support sob somoi Buddho sasonotteiyo hade jeyegoi. Sei Visakhare idu dotte de mui edagot Guwahatit ejana jana osugot check up gorana jeinei jei. Tomar support, tomar hojpana meye doye panai sei Mata Visakhare idu dotte de. Jiber ogro upadhi peye Bhogoban Buddho sasonot. Edokke upasika ek Buddho sasonot bana ekko jormaide, sibe olode Visakha. Senotte siguno idu mor deeply kritoggota. Buddho bhasha ibenore katanyuta hoi, kata bediyo hoi. Je kuno manye ekkan sigono je help gorile, sahajjo gorile, dan gorile, sombol gorile, siber proti thankful thana siber proti. Senore hoide katanyuta, kata bedi Buddho bhasai. Accha, ja hok, mor je hangillo sulonat gelle barot je Guwahati jeyong mui ittun 27 tarigot. Se jana hoite e jana bidire emon ekkan je obab osubide mui ei dhoronor ekkan hosto no pangoi. Tomar support, tomar hojpana, tomar sroddhar darai. Mui ikkunu check up guri garai ecchonggoi, mere daru didon, te normal hoyon, iyegani sedok hissu iye guribar nei, operation hissu gora no poribo, daru don. Te ikkunu luckily mui ikkunu darugani continuously hangor, ar mo hangallo ekko no suloi ar, dega jok aro hoi din tai hiyanye hi. Te hiyanye mor kritoggota message-chan olode jokke ittun ami lamir. Te mui do ittun jebar onei medical check up-ot onek dayok dayika, jodio publicly do ami donation se dhoronor no magi ektal iye gurinei. Te bhante jehetu chikitset jebo, jara jara hobor peyon, ja iye gocchon, onek dayok dayikai tara financially contribute gocchon ek. Jebar agedi olode jehetu ami benne potte jebongoi, Sigon Rani dina Homola Nogorot. Hoda elode polim ikko ami hobor peyede bana ikko dayoge Sigon Rani dibo, haron hotel totel no pai ikkunu Aizawl jade. Serbo paccho dayikai Sigon Rani don de, he hure no ecche, accha ja ok, lungi lungo Aizawl. Aizawl lungonar poreyo, Aizawlo sidu jidukko family agon, hobor peye manuj, ta sara yo aro osuk sikitse gora jeyon, hiye onyo official hame jeyon Aizawlo sidu. Bhante lungegi suninei, o siyong ekkore ala jala, hana, haddo, paniyo jinis, support, tenga poije onek kisu. Sidu Aizawlo siduyo bhante lungegi suninei etto sroddhai seba gocchon. Sen sittur gelogoi. Se poredi Guwahati lungi lungoi. Guwahati sidu more guro hoja ecchon. Te mui sidu loyongoi di olode oi ekkan building-ot bekkun Changma guro bara tande, bego top floor-bot mere rageyon doi sidu mor porisito guro bara tan. Ar se ade paje jidukko satro agon bekkun more bej bakko mui sinong, aro jarare mui no sinong, sigune more gome gurinei sinon. Te Health City Hospital Guwahati idu birat hospital. Sidu aro ekko Arunachalor je All Arunachal Pradesh Chakma Student Unionor ex president Ranjan Chakma sagori gorer sidu. Siyen ekkan gom aro etto boro dangor hospitalot. Te ecche more hospitalot anana nejana sidu siyong habana hoite. Especially Guwahati posabagun jiune mojjidot royongoi, se building-anot bekkun Changma house onne, bekkun Changma satro. Ade haje jidukko family aro agon, bara theye aro satro agon. Bekkune more etto dole seba gocchon, ekkan flaws, ekkan rong nei di. Senotte mui Guwahati sidu 10 din thanar poredi jokke mui airport-ot ejongor. Gecche gecche taxi-t udonar poredi, Uber taxi-t udonar poredi manob do ami, jodio balance-ot thana dorkar monan. Ette ette bojan sip pucche de Guwahati gurogunore, satrogunore, aro jara family ade haje sigun elak. Eto seba, eto seba. Mui Guwahati royongoi di, mone mone mui bappunge, jen nahi birat borondi giritti goror, giritti ana manyor bor ekko family-t, jen nahi ekko guri nagorok to sitti so thele, je dhoronor ekkan ajir ujir sibette meye doye ekkan hoto hiju hojpana. Thik todrup Guwahati sidu mui jidu royongoi, sei posabagun, sei satrogun eto sroddhai, eto hono ekkan bul nei, uno nei guri more seba gocchon de. Jar phole eto hojpana putte de ei guroguno idu. Mui Guwahatittun ette taxi-t udine gecche sip pucche goi igunore. Ei Guwahati sidu sigisse gorana, gome dale whole body check up gorilungoi, MRI gorilungoi, almost everything normal ecche. Daru ekka ekko don, ikko seni hangor, hangel piregan ikko nei ar. Dega jok hoi din thai jeredi udibo nahi hobor no pang. Ei je Guwahati sidu aro ekkan amazing olode, mui je sidu medical check up guri garai puronar poredi, se gorongotte se iyedi gurogune hi ekkan temmang gocchon. Bhante jadegoi ekko Buddho pujo dibo. Mui suggest no gorong iben. Gurogune mere dine rede benne dibucche jedokkani lage 24 ghonta seba gocchon do gocchon. Ebar hadaille aro, "O bhante, ami ekko Buddho pujo dibong bile Mongol Sutro sunibong." Se building-anot se satrogune aro ade haje hoi ekko satro aro jidukko iye agon family bola bekkun egottor oyon doi. Ekko Buddho pujo don de. Aro sittun bej amok obar aro borsa bajot jehetu bhante borsat bojode sibor lage, sibor dan gorana dorkar. Traditional Buddhist jara, jara gecche gecche guri Buddho dhormor riti sudom hobor pan, sroddhalu ar jarattun ekka age, sigune hi goron, borsa bajot bojode bhantere hamakkai sibor dan guribak. Ei dhoronor tara sroddha ejede bhantere ade haje tara iyongo bhantere ei dhoronor guri. Ei gurogune nabile mui suggest gocchong ba Buddho pujo dibatte ei sei noi. Tara tara homole homole tarar monot je jakkide. Se dhoronor 20, 22 bojocche, 25 bojocche po igun ejo song gabocche, ejo song satro. Tarar monot gai gai sroddha jakkide, o, bhante jebar agedi Buddho pujo dibo. Sei loge aro hi gocchon de, sibor hinibette borsa bojot sibor iyette jidukko pare tenga tara aro financial tenga dan gocchon de. O bhante borsa bajot bojode, e tengagun do jidukko pare ekkan sibor hini ene borsa bajot bojibo. Ei dhoronor ekkan noble thinking, o ekkan dol chetona. Posabagunor jigune, jigunor beboharani mor monan ekkore totally goledi hojpanat peleye. Senotte ei 10 din poredi elunggoi, aro Aizawl-ot 3 din rolungi. Etteyo seba sossosa gorana, se poredi gari loi eya idu lungi lungi. Ei je ini denei de, Visakare idu dutte de. Dharmik upasok upasikar, sroddhaban upasok upasikar attogan quality thai. Buddho sason unnotitte, Buddhor sikkegan dol thidebbot thebatte, Buddho sasonot gom, dharmik, dedicated, siloban bhikkhu lamba guri thigi thebatte, tarar monani thigibatte. Aro attogan jinis quality ekko dayogottun thaide songho idu dedicate goronde tara. Visakha je moha upasikabo hoda ekka guri hoyong mui. Bhogoban Buddho sasonot Srabosti idu Purbaram Buddho Vihar dan gorana porediyo, Visakha, Purbaram Buddho Vihar dan gorana porediyo, Bhogoban Samma Sambuddhottun songhor unnotittei, Buddho dhormor procharottei aro gobin guri dhormogan thigibattei, ei Buddho dhormor songhor sikkegan lamba guri thigi thai para, ei dhoronor chetona loi attogan aro Buddhottun bor makkede, songho idu dedication, eto boro ekkan sroddha gurinei guri. Sei attogan bor hi? Purbaram Buddho Vihar dan gorana poreyo aro attogan jinis Buddhottun Visakha dan gocchede. Songho idu eto somorpon bhab. Ei Mata Visakha, Visakhare senottei hon. Jehetu ta sorbo je Migara Sreshti Visakhar darai dhormo podot ecche, Buddho sikke podot ecche, enette ma dakkede. Senottei Visakhare Mata Visakha hon, Migara Matayo hon. Ei Visakhare Mata senotteyo hon aro. Emon doyelu, emon sroddhaban, multi-billionaire mile elo ibe, businessman, ei dhoronor mile, businesswoman. Emon doyelu Buddho sasonotte eto somorpon bhab, eto meye, eto understanding. Hi odo? Sigon sigon bhantegune nahi. Sigon sigon bhante boyos kom, ei dhoronor ba hoyek borsa ba hoyek iye oyon ejo. Junior bhante ektal, top senior ei dhoronor non. Ei bhanteguneyo nahi Visakhare jodi hiyongot ette dele, "Ui, mama ejer hiyongot, mama hiyongot ejer." Ei dhoronor hoito hanguli gudo dedi gurinei, hoitte hoitte gurinei, je hono ekko manye bhante jodi Visakhare dele, "Ui, mama ejer hiyongot, ui, mama ejer hiyongot." Ei dhoronor sigon sagon bhante jara ei dhoronor oyon oilak, ma dokke feel goronde, igunore ma dagonde Visakhare. Eto doyelu, eto dani, eto understanding, eto gom songho idu dedication ei milebor elo. Sei Visakha Purbaram Buddho Vihar dan gorana porediyo aro attogan bor Buddhottun makkede Buddho sason unnotitte. Seni hi? Ek olode borsa bajot bojode te sibor dan guribode bhikkhugunore. Ei Guwahati sidu olpo boyocche gurogune Buddho pujodi dai sibor dan gocchonde pore. Borsa bajot bojibette, of course, tarattun sibor no elo, tenga dan gocchonde, bhante sibor ekkan hini anai, bas borsa bajot bojibo. Ei je se attogan quality-r moddhe Visakha, sibor dan guri diyo te borsa somoyot bhikkhure ala jala gurinei ek. Te aro hi gotto? Jigun incoming monks, je bhantegun Srabosti jidukko bhante hebak, sigunore special siyong dan guribode te, jehetu durottun ette otte teng piri oye, ei se oye, hundu pindu soronot jana ini hobor no pei paron. Senottei sigunore special siyong dan guribode te. Te outgoing monks jara Srabostittun baredi jebak, benne botte jebak, hon somoye jebak, igunoreyo te specially siyong dan guribode, tin olo. Te aro ekkan bor olode, osukkegunore special food dan guribode Visakha. Oi, osuk ole okto okto poran liklikke oi, poran nanakkan poran emage, iben hei pare, ubon hei no pare, ei dhoronor somoyot. Onokkan poran emager, sodo para lager ei somoyot. Osukkere senotte ei dhoronor hana poran emakke ei dhoronor jinis dan gorana birat punyo. Ei Visakha osukke bhantegunore te he special siyong dan guribode. Te aro hi guribo? Osukkere jibe sogi tai. Tocche ekko osukke. Te osukke bhantere sogi age, aro ekko bhante ye. Se osukke bhantebo sogi thakke, je bhantebo sogi age, pindu soronot jei no parile batte noi ba obotte hebak. Senotte sibereyo special siyong dan guribode te. Osukkebore sogi thande se bhantegunore special take care gurinei guri siyong dan guribode. Pach. Aro ekkan olode osukkere medicine dan guribode. Mane osuk ole jehetu daru dormo ei sei lagibo, sigunore special medicine dan gocchede Visakha, so nombor boran olode. Senottei osukke, osuk do hono haro jonottun obar mone noi, osuk, suk nei je siyen. Hono jone no san. Duk henettei, hosto henettei osukke siyen. Ei osukkere iye haide jinis dan gorana, medicine dan gorana, recovery obatte ei dhoronor dan gorana. Ei bhorpur sokke dinot jedokkani medicine facility elo, medicine dan guribode te. Te 7 nombor bo olode, te hi guribode? Jagu dan guribode. Ek babotte jagu olode ui norom bhat gadi gadai dud mije maje hande Buddho amologot. Ini hele nahi heye padol tai, sokke dinot aro dhyan sadhona bhantegune gorode ekkore tondurust, mane heyegan tonok tai di, gor no oi di. Jagu dan guribo. 8 nombor bo olode bhikkhunigunore special gadoni hani dan guribode. Iye, Visakha. Ei attogan bor. Mui delunge ei sade Visakha dokke ei dhoronor manuj. Eto durodorshi, eto dol. Babi parede te ekko songottun hi dhoronor dorkar oi. Ekko bhikkhu, ekko siloban bhikkhu, ekko gom bhikkhu ba Buddho sasonot bhikkhugunor sit jurebatte, gom bhikkhu thei paribette, ei dhoronor facility ni dorkar age. Emba durodorshi, understanding, kind, shraddhaban, doyelu. Ei Guwahati mor medical check-up-ot jana ejanar moddhe jedokkani mui je ekkan more facility provide gocchon, shraddha sohokare dayok dayika gune. Sotti Visakhare idu duttede, o, ei geni milebo senotte ne attogan bor makkede. Senotte borsabasot bojibar sibor dan gorana. Guwahati sidu gabucche pogune dan gocchonde. Sindi idu dudibar age Visakhare. Jebar hadelle more aro siyong specially jugule dena. Sindittun etteyo siyong specially jugule dende. Podot hotel nei jehetu, hei na pem biji do pai siyong ei iye no ole. Podo ono ditte, somoy ono ditte ole. Ei Aizawl sidu thanagoi, Guwahati sidu thanagoi, ecche hospitalot dega suna gorana hoite aro firi elunggoi. Aro osukkere, osukkere je medicine dan gorana je ekko shraddhaban dayokor kortobbo, ei dayokkune jehetu mui check-up-ot jangor, medicine iye mane check-up-otte tenga poije dan gocchon, mane jo medicine dan gocchon, je tara jen lage je medicine doctor-e prescribe guribek seni hini ana anyong mui ei dhoronor. Senotte ei ini olode denei dei, o Visakha dokke ekko mohan. Senotte mor monanot ektal kritoggota jagette, o dayok dayika gune, mor je ei je osukkonotte jedokkon ekka support goccho. Toma dokke support, toma dokke kind manuj, toma dokke dani manuj no tele Buddho sasonot bhantegunor hingiri sit jurebo, hingiri tigibak. Ekkan hoda agede, je jagat bile doyelu, dani, dharmik, understanding, kind dayok dayika no tan, se jagat bhikkhu sromon, siloban bhikkhu sromon tigi no paron. Siloban bhikkhu sromon tigibetteyo gom dharmik dayok, doyelu, dan goriye, understanding dayok dayika lagede. Aro mor monanot etto bidiredi song putte goi di ekkan hojpana putte goi di aro sigun oi do. Onekke do dan dokkine gocchon o gocchon mor medical treatment-otte. Guwahati elunggoi de sokkene hudukko dayok elakke. O bhante, tengai hulodonne no hulodon? Hamakkai tengai no hulele more hoj, ami aro tenga padebo. Aro hudukko agonde text gurinei guri. O bhante, bile tengai hulodonne no hulodon, financial contribution lagibo nahi aro? Osukkonotte hudukko agon, tenga poije agon ne nei? Bhante lagile hoj, hamakkai ekka doye gurinei ekkan message ole di, ekko call ole guri. To iyeganot, treatment-ot, tor mane medical check-up-ot onotitte ona gom noi. Ei dhoronor je ekkan message leginei legi call gurinei guri hudukko dayoge pijer goronde. Ah, manuj do amiyo je bhante oleyo. Poranot pudegoi ekkore. Mane emon ekkan hojpana gom lagegoi di, o, Buddho sasonot toma dokke dayok, toma dokke understanding, toma dokke doyelu dayok dayika tele bobissode aro gom gom bhikkhu amar Buddho sasonot ebatte icche jagibo. Ei dhoronor sroddha tomar je, ei dhoronor ekkan hojpana, ei dhoronor ekkan understanding, ini denei deyo onek bhikkhur sit jurebo, ebar mone hobo Buddho sasonot dedicatedly thebar mone hobo. Senotte ecche mor ei message-chan ekko gecche gecche sroddhaban dayok dayika ole Visakha dokke ekko sroddhaboti dayikar attogan je mohan quality, attogan je bor makke, ei se attogan niji ekko sroddhaban dayok dayikattun thana dorkar ar thai. Mo osugotte jidukku manye tengai, poijei, hoda, battai, siyong, materials, even mone mone moitri dineyo jidukku manye mongol kamona goccho, contribution goccho in different ways, various ways, toma sidu mui mor monor murottun, monor tolattun kritoggota janang. I am really and very deeply thankful to you all. Bekkuno idu mui gecche gecche gurinei kritoggota iben mui janang, toma idu hojpana. Ei danor phole, ei sroddhar phole tomar saddhaya torati ogang bhobo sagor, bhobo dukko sagor, jonmo jora nana babotte dukko, suffering, depression, tension, pora dora, o prithibit hoi no puriye dukkor sagor. Ini par oi jeinei jei, par oi parinei pari, cross gurinei guri, porom suk sorbo trishna hoi gurinei guri, porom suk nirban lab ok, ei mongol kamona gorong. Bekkuno idu deeply thankful, mui kritoggo. Bekkun suge thakko, bek poran bola sugi odo. sadhu, sadhu, sadhu.